Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai hechitkeu zie 28 mai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune salia gai ra de lei. Naga Student Federation, NSF ne zinai hechitkeu zie 27 dam mai ge media taige penui ra tabe sam rang gai ze, tetibe tenikak hechitkeu zie 24, tingkum 2022 kam mai, Tamenglong District, Pilon kelu, chuna Lungba Subdivision kangge bambe ge Central Reserve Police Force, CRPF gu personnel mina hangkatbe zi ne CID Thiyam Ashok Singh, 87 Battalion of CRPF Kambiron ne anui Naga heram lung hegei tenai ze lung bambe tewkebuak gut ze lead improvised explosive device, Jadonang Memorial Site Renovation, Haipou Jadonang du ningtau bam ra pe ku teleu gabe bam, peri dibe hetak chi ze teleu mi gai ra tariam tatkeu rabe bam ge, Pilon kelu anui publicme wang ze tâtew rabe bam ge, dum puak puak pei ra tew gai bei de lei. Aipau deu ge zinai hechitkeu zie 27 dam mai ge, Tamenglong Pilon kelume ramme ne 39 Assam Rifle, chuna Lungba ge posting tewme bau nai 87 Battalion of CRPF Kambiron ne lead improvised explosive device, Haipou Jadonang du ningtau bam ra pe ku teleu gabe bam peri dibe hetak chi ze teleu mi gai ra tariam tatkeu rabe bam, Pilon kelume anui publicme ndui rabe bam ge dum puak puak pei ra tew gaibe ziegene, Pilon kelume ramme ne penui ra tabe tewlia ze public rally tatkeu gai de lei. Henai kak gene pat kachibe Assamese gu film pie rabe mami ramme tewliabe Semkhor, India dei gu cinema mami piebe gu hetu lu gaibe National Award winning film Semkhor ze Dimasa community, Dimasa peram pezat se tewtau mak penai, tewnzeu makbe pemie pie rabe ge hezat akat lam kui ze tewliabe nai rangliabe ziegene ngkai mak ze samtube misongga pat de lei. Keraibe ting ge All Dimasa Student Union President tew gaibe peu Mahendra Keprai ne Haflong Police Station ge aipau film teleu pat kaibe film maker M.A. Barua du complaint kai ze pelung makbe paulia gai de lei zai Haflong gu civil organisation ramme ne penui ra tabe Semkhor movie ze hezat akat gu ngkui ze tewliabe nai rangliabe ze daulak lei zai ning hereu lei ze sa lei. Keprai ne sa ze Semkhor movie gu director pesuitewme ne Semkhor hezatme nai peram pezat se mâ du pechuk perit chichang lu mak zai kethai gai mak ze heli de tew ra hang runne kaning ze aipau movie teleu pat kai de lei ze sa lei. Zai M.A. Barua ne teleu pat kaibe movie Semkhor ge ngie ne heleume ne poinam du lu gai lak ze Semkhor hezatme ne tewchatbe a gumme nda ting ne du kaheli zat mak ri lei ze sa lei. Mahendra Keprai ne sa ze Dimasa hezatme ne nchâ makbe nai nggi daubuibe mi ramme lutone ra hang rang gai de lei. Dimasa Mother Association ne media nai marasam pau gaime taige rangchi chiak kai ze Semkhor movie ge heleume ngie ne poinam du lu gai lak ze Semkhor hezatme ne tewchatbe ngkui lei ze rang gai de lei. Film maker M.A. Barua ne sa ze Semkhor movie pie rabe mami teleu pat kaibe ze pa ne ning pat lu ze raw gaibe nai chiam gaibe rasam fiction story lei ze sa lei. Semkhor film teleu pat kaibe pui film maker M.A. Barua ne sa ze Semkhor movie deu ge mina misonggame ne ki kanruibe pa ne nchâ ze lu gai gu lei kane penui ki kanruibe ze kapelingbe gene ra zai ne Semkhor movie deu gene ra nang lei pelam â ne mina misonggame ne aipau film deu ge ngkai mak ze samtupatme dui ze Semkhor kelume ngkiatat kai zat mak dui ramme lei ze sa lei. Anui North East State ruage railangbe tew ze Manipur heram ne mikuin pangbe ramme ne restaurant tewsa rabe bam zai tew-i sakibe ne phuibe ki Imphal East District ge let kaibe danai hechitkeu zie 26 hemamai ge Social Welfare Minister Heikham Dingo Singh ne restaurant tewsa rabe bam zai tew-i sakibe ne phuibe ki teilung chu ra peipaî zuchu gai de lei. Mikuin pangbe zat ramme ne restaurant tewsa rabe bam zai tew-i sakibe ne phuibe ki Imphal East District ge let ra pepibang dimchu gaibe ze social activist nai cyclist Rohan Philem ne pepibang dimchu gai gu lei zai aipau restaurant zi ze Khonjel The Voice ze ntak kai de lei aize Luang Sabam Liberal College taige la lei ze sa lei. Social activist nai cyclist Rohan Philem ne sa ze tettibe keu ramme ge mikuin pangbe zat ramme ne petai ge rangwang ze penui ne anui gu society ge mikuin pangbe kau ramme hangge anui ne tingnai nsangne tewbe nai platform ngaulak ze bam de lei ze kiamwangbe luigum ze pa ne mikuin pangbe zat ramme hangge tâtew hi ra platform kat ning pat ze mikuin pangbe zat ramme ne penui gu skill nai talent tâtewchibe, pechiam yibe nai patewchi lia gai ra hangge aipau restaurant let kai de lei ze sa lei. Consumer Affair Food, CAF nai Public Health Engineering Department, PHED Minister Leishemtheng Susindro Meitei ne danai hechitkeu zie 26 hemamai ge sa ze Manipur sokri ne pethâu de lei ze hezau gaibe hezau nai kameneube tak zura district headquarter ramme nai hotel ramme ge hezau nai kameneube tak let ze zura hang hingdi ne pheu gaibe lutu himsang ra civil society organisation, CSO ramme ne tâtew ze bam leu sedu Manipur sokri ne apau deu ge ’ngkum keu zat mak ku lei ze sa lei. Aize lu teset Science Writers and Playwright Forum Foundation Day ngi Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy ge danai hechitkeu zie 26 hemamai ge function gu chief guest hesang peitew ze wangbe ge sa ze hezau nai kameneube tak let ze zura hang hingdi ne pheube mâtew tew sedu lutu rai zat mak ku lei pelam â ne penui ne hezau nai kameneube tak zura ki kesia tingkum misongga pie keda lube chang gene hingdi teleu gai gu lei ze sa lei. Zai Manipur government ne civil society organisation, CSO ramme du kiam ze hezau nai kameneube tak zura hingdi ne pheu gaibe lutu himchang ra tâtewme dui du Manipur sokri nai kekat ze pelam pedeu nai pechuk perit chichang lu ra hedeudam sam ke lei ze sa lei. CAF nai PHED Minister Leishemtheng Susindro Meitei ne sa ze Manipur government ne hezau teleube machine, brewing machine kereu lui ze Kabui community hangge kena, Andro community hangge kena, Phayeng community hangge kena, Khurkhul community hangge kena nai Sekmai community hangge kena pei gu lei ze sa lei. Zai aipau hezau teleupatbe gu machine pei dezai hezau teleupatme ramme ne pesie hingde nai hezau teleu rabe zai nai ’nzei ze teleu ra nang lei zai chugume apau deu ge pheu mak ze hingde tat le time du â hingde luigum ze ledei gu lei ze sa lei. Zai Manipur government ne peting pehî sai sui ze hezau teleupatbe bam ge pie kamibe tâtew inspection tew ze wang gu lei ze sa lei. India kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne zinai hechitkeu zie 27 dam mai ge kerabe ting ge Japan kedei gu baudipei tewgaibepeu former Prime Minister Shinzo Abe du nâlangbe kechai kambaibe tadu Nippon Budokan Hall, Tokyo ge kezau gai de lei. Marasam pau game ne sa ze kedeirei deidi gu baudipeime ramme ne Tokyo wangchang gai ze kerabe ting ge Japan kedei gu baudipei tewgaibepeu former Prime Minister Shinzo Abe du hengeutewbe dam pei gai de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Shinzo Abe ze Japan kedei gu Prime Minister tingkum 2012 ’nduikeu gene pungchu ze tingkum 2020 hechitkeu changbe pung gaibepeu de lei zaine Shinzo Abe ne Japan kedei ge tew ze Prime Minister pungtielangbe peu de lei ze sa lei. Former Russia President kerabe ting ge Russia kedei gu rezie teipeu tewgaibepeu pe zi ne Dmitry Medvedev ne zinai hechitkeu zie 27 dam mai ge sa ze Moscow ne penui kedei nuclear hereimeru teilung ze ’nggum lu ra zai dangnam lu ra rezie bambe luigum ze Russia dei du miramme kedei ne peria dei gaibe ne ’nzugut ze niam dina nuclear hereimeru teilung dabui luigum ze teilung gu lei zai aize pelingsing lei zai hepa nui nai duabe mak lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking ga nime lei ’ndu tua de lei.